Молодец, сейчас прямо вот так вот по над обрывом идёшь и смотришь. Шоай мара. Хьожо буц яхкина. Гайтлахь суна. Милан. Милан. Ага. Хьажал, вот. Улер яхка. А вот уже и он, уже. Ма, улка хӀинца заз даьккхина хан цун, дарбанийн йолу хан ю, я заз даьккхина. Она уже, видишь, чуть пожелтела. Уже дӀайолуш. Иш киги я, ези уж. Хьажа, ас нийса йоккху. Нийса йоккху. Не так, а вот берёшь пучок. А, иштта деза мара. Отрываешь. Отсюда лишний буц сразу дӀайоккху. Лишний цӀа дӀайоккху, чу йилли аса. Не, рекъе легга сразу дӀаяккха аьтто. Луьйчу цӀа. Или цӀа дӀаяккхачий дуй? А, и луьйчу цӀа аш хӀинца. Хьан чу Да. Кхоса? А ну вот берёшь прямо пучками. И отрываешь. Ой, а хьайн ницкъ хилар, тера ма йоккху хьан. Ну, хьайн аьтту баьлларг дера. ХӀара бечу, хӀара юкъе хӀумаш сразу дӀаяхна мегар ду, по возможности. ХӀинца хӀара вай хьожо буций, иза вай къоман чӀогӀа дукха лелаяр. ХӀокхунца долуш долу дарба хаьий хьуна, девзий хьуна? Ну, от простудных заболеваний чӀогӀа дика ю. Ю. И доцург ам хӀей дон хин дуй, хӀа? Хир ду де. Вайн ца хууш. Ваша, дика ю хууш, ну, дӀа яц, маслом. Ас хингал хар ца кхе, хар ца тоьхна, чам луш яц. Жижигчохь бац, нохчичохь. А, ма чам гӀуьлча. Смотри, вот так вот. Чтоб хьала яьлла. Я спускаться не обязательно, спуститься, высоко. Аллах чу яц, чу яц, чу яц. Ну так. Аллах чу яц. Ты вот сырой, и вот, вот тропинка идёт, да? Да, хьо. Там и мяты навалом. А, хьавалука. Юсуп. Кхузахь мяты кӀелго ю. ХӀара дӀа ма кхоьссина. Ой, цуьн орам хьан ца баккхийла цуьн? Орам хьан баккха, ма ца оьшу. Ца оьшу? Орам новкъа ма бац. А просто яра, да, да. Хьан? Орам чӀогӀа полезный ма бу цунна. Хьан яра? Йила, йила ца оьшу, ца оьшу. Ца оьшу, я кӀелчхьана цӀох, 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 хӀара латта дӀадаьккхина, хӀара латта дон даьккхина. Хьан ву, Юсуп, сих? Цигахь мята йолу мел еза. Мята езар ма ю. Юде, хьажан ца езар. Хьажан ца езар, я тӀаьхьа сверху листок тёмно-зелёный, снизу светло-зелёный. Прямо по тропинке чу, если вот налево пройди, вот тут нафиг галка, вот эту всю поляну пройди, ну, дух юкъон. 300 рублей кийла нах ва я боху сайн, цхьа кийла хьожо бу. Ӏана яхна хӀокху. ХӀума дац, хьо беца дезар деш ваьхна, хьо лам чу ваху вуьту. Кхидерг хьуна дуьйцур ца дуьйцу. Вай говш хьаллахь йолу, хьажа хьаллахь ца тӀе яхна. Говрийн ремаш ца юьйцу вай, жа а ца дуьйцу вай, бажа а ца дуьйцу, уьстагӀий, гезлий а ца юьйцу. Бецах оьцуш долу. ГӀиц дуй? Даг ду. Суьйраш, суьйраш хьан оьхуш. А, йохк вахар, хӀара бецаш йоху. Нохчаш дӀа юху бахар. ДогӀуш шу. Ма боккха туп бара. ХӀара-м хаьа суна. Ва, суьй хӀара яхь буш яц. А, хӀара юкъ, хьажал юкъ. ХӀара юкъ цо алам элира, боккхий хьуна. Орам Ӏад бит вай. Ас иштта говза йоккху. Цо ша нуьцкъала хиларе тера. Иза шок хьажал, ас орам бух бит. Бисмиллахир-рахманир-рахим, Дала дарбане йойла хьо. Амин. Вай хӀун оьшуш ду тӀо? Иштта хетар дац шуна. Ас айса яьккхина. Хьожа буц. Хингалаш туьйхьана. О, хингалаш дина. Ва, визан дийла ма хоза хьожа буц. Кхузахь ламан цицнаш ю бах. Уьш ДаьргӀарчара суьйраш чӀогӀа дӀакхоьхьу бах, ДаьргӀарчара. Юьхьаш дуй душ долу. Оцу юьхьех детташ церан хьожа юй. И дуьйцуш санна дац, я Рабби, везан Дела, ма хӀокху хьожа. Хьажа, Юсуп, и нийса уьш лаам хӀокхуза, хьажа, хӀара къаьхьа де ду хӀара. Ас орам бу вуьтуш. Ас орам ца буьту ма бала. Хьажа.